Innbyggður. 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 Sigla. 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 Saman. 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 Þekki. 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 Gestgjafi. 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 Kvarta. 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 Standa. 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 Grím. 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 Umrita. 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 Stanker. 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 Innbyggður. Innbyggður. Sigla. Sigla. Saman. Saman. Þekki. Þekki. Gestgjafi. Gestgjafi. Kvarta. Kvarta. Standa. Standa. Grím. Grím. Umrita. Umrita. Stanker. Stanker. Herferð. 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 Ríkisborgari. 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 Dauða. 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 Gera. Gera. Gera.
Gera. Skelvilegt. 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 Fæðing. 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 Viðskipti. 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 Svo. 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 Saga. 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 Dýrmætur. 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 Herferð. Herferð. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Dauða. Dauða. Gera. Gera. Skelvilegt. Skelvilegt. Fæðing. Fæðing. Viðskipti. Viðskipti. Svo. Svo. Saga. Saga. Dýrmætur. Dýrmætur. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Lengur. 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 Licht. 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 Setning. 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 Búnaður. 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 Ljón. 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 Snúa. Snúa.
Snúa. Snúa. Kallaður. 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 Hönnun. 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 Koma á fót. Koma á fót. Lengur. Lengur. Lykt. Lykt. Setning. Setning. Búnaður. Búnaður. Ljón. Ljón. Snúa. Snúa. Kallaður. Kallaður. Hönnun. Hönnun. Sauðfé. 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 Skóla. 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 Sitja. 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 Borð. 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 Þétt. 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 Áfram. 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 Stökk. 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 Sjómaður. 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 Yfirborð. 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 Lúa. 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 Sauðfé. Sauðfé. Skóla. Skóla. Sitja.
Sitja. Borð. Borð. Þétt. Þétt. Áfram. Áfram. Stökk. Stökk. Sjómaður. Sjómaður. Yfirborð. Yfirborð. Lúa. Lúa. Hringur. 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 Sturtu. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Alþingi. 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 Blöðru. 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 Flag. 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 Ríða. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Þorp. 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 Heimurinn. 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 Hringur. Hringur. Sturtu. Sturtu. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Alþingi. Alþingi. Blöðru. Blöðru. Flag. Flag. Ríða. Ríða. Einbeita sér. Einbeita sér. Þorp. Þorp. Heimurinn. Heimurinn.
Vefja. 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 Kostningar. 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 Málmur. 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 Erfiðleikar. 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 Vel. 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 Passavandi. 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 Hvað? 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 Ímyndunarafl. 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 Aðskilnaður. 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 Verkefni. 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 Vefja. Vefja. Kostningar. Kostningar. Málmur. Málmur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Vel. Vel. Passavandi. Passavandi. Hvað? Hvað? Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Verkefni. Verkefni. Greiði. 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 Neðst. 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 Tengingi. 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 Pakki. Pakki. Pakki.
Pakki. Bros. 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 Samvinnu. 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 Drög. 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 Máttur. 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 Blóð. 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 Röð. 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 Greiði. Greiði. Neðst. Neðst. Tengingi. Tengingi. Pakki. Pakki. Bros. Bros. Samvinnu. Samvinnu. Drög. Drög. Máttur. Máttur. Blóð. Blóð. Röð. Röð. Staða. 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 Mannfjöldi. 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 Hirðir. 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 Bilen. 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 Fylgja. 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 Regla. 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 Baka. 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 Íbúa. Íbúa.
Íbúa. Íbúa. Vanrækslu. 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 Fangelsi. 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 Staða. Staða. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hirðir. Hirðir. Bilun. Bilun. Fylgja. Fylgja. Regla. Regla. Baka. Baka. Íbúa. Íbúa. Vanrækslu. Vanrækslu. Fangelsi. Fangelsi. Sjá. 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 Bifreið. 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 Stormur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Tóbak. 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 Athygli. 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 Setja. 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 Fólk. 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 Sammála. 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 Sjá. Sjá. Bifreið. Bifreið. Stormur.
Stormr. Ruggla saman. Ruggla saman. Í alvöru. Í alvöru. Tóbak. Tóbak. Athygli. Athygli. Setja. Setja. Fólk. Fólk. Sammála. Sammála. Svara. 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 Verja. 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 Klukka. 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 Rólegur. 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 Efni. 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 Saltur. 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 Viðskiptavinur. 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 Skipa. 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 Gelta. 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 Leikskóli. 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 Svara. Svara. Verja. Verja. Klukka. Klukka. Rólegur. Rólegur. Efni. Efni. Saltur. Saltur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Skipa. Skipa. Gelta. Gelta. Leikskóli. Leikskóli.
Tæki. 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 Menga. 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 Vegfarandi. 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 Fluga. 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 Frá. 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 Járn. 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 Líffæri. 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 Neikvætt. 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 Passa. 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 Tæki. Tæki. Menga. Menga. Vegfarandi. Vegfarandi. Fluga. Fluga. Frá. Frá. Járn. Járn. Líffæri. Líffæri. Neikvætt. Neikvætt. Passa. Passa. Kanna. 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 Meðsli. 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 Sönnun. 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 Alvöru. Alvöru. Alvöru.
Alvöru. Teikna. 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 Tilraun. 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 Útsending. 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 Viðauka. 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 Uppáhalds. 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 Apa. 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 Kanna. Kanna. Meðsli. Meðsli. Sönnun. Sönnun. Alvöru. Alvöru. Teikna. Teikna. Tilraun. Tilraun. Útsending. Útsending. Viðauka. Viðauka. Uppáhalds. Uppáhalds. Apa. Apa. Vöxtur. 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 Öldungur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hækka. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Blautur. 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 Hljóðnemi. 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 Aðlandi. Aðlandi.
Adelante. Adelante. Framtíð. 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 Bjarga. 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 Vöxtur. Vöxtur. Öldungur. Öldungur. Aftur á bak. Aftur á bak. Hækka. Hækka. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Blautur. Blautur. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Aðlandi. Aðlandi. Framtíð. Framtíð. Bjarga. Bjarga. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Svar. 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 Stolt. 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 Myndavél. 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 Dauður. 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 Alveg. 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 Syngja. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Keppninni. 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 Rúlla. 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 Vísa til. Vísa til. Svar. Svar. Stolt.
Stolt. Myndavél. Myndavél. Dauður. Dauður. Alveg. Alveg. Syngja. Syngja. Safna saman. Safna saman. Keppninni. Keppninni. Rúlla. Rúlla. Náttúrulegt. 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 Nú. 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 Dýr. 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 Hár. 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 Körfubolti. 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 Varlega. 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 Klefi. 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 Skartgripir. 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 Frammistaða. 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 Sapp. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Nú. Nú. Dýr. Dýr. Hár. Hár. Körfubolti. Körfubolti. Varlega. Varlega. Klefi. Klefi. Skartgripir. Skartgripir. Frammistaða. Frammistaða. Sapp. Sapp.
Hætt. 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 Gæði. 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 Veðurfar. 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 Emerald. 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 Öðruvísi. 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 Arkitekt. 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 Afrita. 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 Froskur. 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 Virðast. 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 Eftirfylgni. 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 Hætt. Hætt. Gæði. Gæði. Veðurfar. Veðurfar. Emerald. Emerald. Öðruvísi. Öðruvísi. Arkitekt. Arkitekt. Afrita. Afrita. Froskur. Froskur. Virðast. Virðast. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Kvittun. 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 Gjöf. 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 Fyrirvara. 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 Gameskip. Gameskip. Gameskip.
Geimskip. Loka. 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 Sársauki. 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 Samstarfsaðili. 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 Heill. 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 Skór. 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 Bundin. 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 Kvittun. Kvittun. Gjöf. Gjöf. Fyrirvara. Fyrirvara. Geimskip. Geimskip. Loka. Loka. Sársauki. Sársauki. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Heill. Heill. Skór. Skór. Bundin. Bundin. Líka. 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 Sveifla. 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 Skólastjóri. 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 Heimsálfu. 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 Skáldsaga. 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 Hugsa. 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 Undrandi. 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 Takmörk. Takmörk.
Takmörk. Takmörk. Hlutverki. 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 Hugmyndafræði. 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 Líka. Líka. Sveifla. Sveifla. Skólastjóri. Skólastjóri. Heimsálfu. Heimsálfu. Skáldsaga. Skáldsaga. Hugsa. Hugsa. Undrandi. Undrandi. Takmörk. Takmörk. Hlutverki. Hlutverki. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Leiðtogi. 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 Deyð. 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 Upphrópunar. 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 Engin. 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 Þú. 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 Láta. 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 Skáld. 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 Allt. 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 Punt. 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 Heimsækja. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Deyð. Deyð. Upphrópunar.
Upphrópunar. Engin. Engin. Þú. Þú. Láta. Láta. Skáld. Skáld. Allt. Allt. Punt. Punt. Heimsækja. Heimsækja. Ferðamaður. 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 Hæfni. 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 Sameina. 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 Varið. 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 Skilaboð. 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 Hraður. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Ósk. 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 Jarða. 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 Aðskilja. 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Hæfni. Hæfni. Sameina. Sameina. Varið. Varið. Skilaboð. Skilaboð. Hraður. Hraður. Benda á. Benda á. Ósk. Ósk. Jarða. Jarða. Aðskilja. Aðskilja.
Félagsleg. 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 Ljómandi. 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 Súrefni. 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 Eyja. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Heilla. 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 Vinna. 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 Tákna. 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 Alvarlegt. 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 Félagsleg. Félagsleg. Ljómandi. Ljómandi. Súrefni. Súrefni. Eyja. Eyja. Við hliðina á. Við hliðina á. Heilla. Heilla. Vinna. Vinna. Tákna. Tákna. Höll. Höll. Alvarlegt. Alvarlegt. Djúft. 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 Temja. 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 Deila. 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 Öskra. Öskra. Öskra.
Öskra. Undra. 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 Meðlimur. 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 Tilgangur. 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 Hellir. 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 Fyrirkomulag. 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 Af. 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 Djúft. Djúft. Temja. Temja. Deila. Deila. Öskra. Öskra. Undra. Undra. Meðlimur. Meðlimur. Tilgangur. Tilgangur. Hellir. Hellir. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Af. Af. Læknisfræðinlegt. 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 Villtur. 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 Háskóli. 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 Skjár. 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 Verkfræðingur. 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 Misnotkun. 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 Stimpirl. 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 Skarpur. Skarpur.
Skarpur. Skarpur. Hjól. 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 Ráðgáta. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Viltur. Viltur. Háskóli. Háskóli. Skjár. Skjár. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Misnotkun. Misnotkun. Stimpirl. Stimpirl. Skarpur. Skarpur. Hjól. Hjól. Ráðgáta. Ráðgáta. Umhverfi. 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 Hljóður. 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 Ástand. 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 Þjórfé. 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 Nutta. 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 Þjást. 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 Meðvitað. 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 Leiðangur. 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 Hjálm. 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 Máltíð. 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 Umhverfi. Umhverfi. Hljóður. Hljóður. Ástand.
Ástand. Þjórfé. Þjórfé. Nutta. Nutta. Þjást. Þjást. Meðvitað. Meðvitað. Leiðangur. Leiðangur. Hjálm. Hjálm. Máltíð. Máltíð. Opinber. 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 Eiginmaður. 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 Framleiðandi. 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 Samband. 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 Dós. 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 Ósammála. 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 Lífið. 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 Erfðafræðilega. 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 Breyting. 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 Glaða. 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 Opinber. Opinber. Eiginmaður. Eiginmaður. Framleiðandi. Framleiðandi. Samband. Samband. Dós. Dós. Ósammála. Ósammála. Lífið. Lífið. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Breyting. Breyting. Glaða. Glaða.
Kabli. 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 Kveiti. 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 Fljóta. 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 Prinskessa. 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 Kurtis. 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 Læsa. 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 Árangur. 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 Forvitin. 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 Handrit. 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 Alþjóðlegt. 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 Kabli. Kabli. Kveiti. Kveiti. Fljóta. Fljóta. Prinskessa. Prinskessa. Kurtis. Kurtis. Læsa. Læsa. Árangur. Árangur. Forvitin. Forvitin. Handrit. Handrit. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Skína. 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 Skafa. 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 Krabbi. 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 Skáp. Skáp. Skáp.
Skáp. Nema. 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 Ætla. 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 Verð. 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 Sendingu. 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 Austur. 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 Pilla. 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 Skína. Skína. Skafa. Skafa. Krabbi. Krabbi. Skáp. Skáp. Nema. Nema. Ætla. Ætla. Verð. Verð. Sendingu. Sendingu. Austur. Austur. Pilla. Pilla. Tá. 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 Þumalfingur. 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 Byssu. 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 Skynsamlegt. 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 Kylfu. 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 Undirrita. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Kafbátur. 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 Lítið. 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 Tá. Tá. Þumalfingur. Þumalfingur. Byssu. Byssu. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Kylfu. Kylfu. Undirrita. Undirrita. Skipta um. Skipta um. Skoðun. Skoðun. Kafbátur. Kafbátur. Lítið. Lítið. Húð. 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 Neðanjörðarlest. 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 Sýnisort. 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 Hrískrjón. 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 Skell. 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 Sjúkdómar. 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 Konguló. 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 Einstakt. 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 Aðstoð. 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 Útskrifast. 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 Húð. Húð. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Sýnisort.
Sýnisort. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Skell. Skell. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Könguló. Könguló. Einstakt. Einstakt. Aðstoð. Aðstoð. Útskrifast. Útskrifast. Áhugamál. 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 Vopn. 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 Krukku. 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 Veikur. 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 Vísindaleg. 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 Vaskur. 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 Miskilja. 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 Samþykkja. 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 Hvort. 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 Hrista. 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 Áhugamál. Áhugamál. Vopn. Vopn. Krukku. Krukku. Veikur. Veikur. Vísindaleg. Vísindaleg. Vaskur. Vaskur. Miskilja. Miskilja. Samþykkja. Samþykkja. Hvort. Hvort. Hrista. Hrista.
Snúningur. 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 Upp. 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 Kynlíf. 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 Skýjakljúfur. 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 Rétt. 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 Guðrætni. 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 Við. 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 Hlusta. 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 Hringja. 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 Meða. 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 Snúningur. Snúningur. Upp. Upp. Kynlíf. Kynlíf. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Rétt. Rétt. Guðrætni. Guðrætni. Við. Við. Hlusta. Hlusta. Hringja. Hringja. Meða. Meða. Gras. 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 Kenna. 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 Örugglega. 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 Vitlaus. Vitlaus. Vitlaus.
Vittlaus. Fótur. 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 Armur. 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 Skilurði. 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 Hált. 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 Heiðarleiki. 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 Gras. Gras. Kenna. Kenna. Öruglega. Öruglega. Vittlaus. Vittlaus. Fótur. Fótur. Armur. Armur. Skilurði. Skilurði. Hált. Hált. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Skrýmsli. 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 Rust. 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 Eiturlif. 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 Vináttu. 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 Til. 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 Bók. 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 Nákvæmlega. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar.
Stopnunarinnar. Stopnunarinnar. Læknir. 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 Tegund. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Rusl. Rusl. Eiturlif. Eiturlif. Vináttu. Vináttu. Til. Til. Bók. Bók. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Læknir. Læknir. Tegund. Tegund. Álfur. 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 Vilt. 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 Gler. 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 Mengun. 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 Ár. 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 Ævintýri. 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 Hjónaband. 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 Óþolin. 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 Klukkustund. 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 Flugmaður. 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 Álfur. Álfur. Vilt. Vilt. Gler.
Gler. Mengun. Mengun. Ár. Ár. Ævintýri. Ævintýri. Hjónaband. Hjónaband. Óþolinn. Óþolinn. Klukkustund. Klukkustund. Flugmaður. Flugmaður. Ömurlegt. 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 Klón. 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 Andaðu. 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 Gildi. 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 Og. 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 Á. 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 Tilni. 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 Antvarpa. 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 Myrkur. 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 Vettvangur. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Klón. Klón. Andaðu. Andaðu. Gildi. Gildi. Og. Og. Á. Á. Tilni. Tilni. Antvarpa. Antvarpa. Myrkur. Myrkur. Vettvangur. Vettvangur.
Fyrirfram. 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 Nöyt. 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 Kvorki. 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 Neta. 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 Bjóða. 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 Stuðningur. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Þyrla. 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 Dögun. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirfram. Fyrirfram. Naut. Naut. Hvorki. Hvorki. Neta. Neta. Bjóða. Bjóða. Stuðningur. Stuðningur. Minna á. Minna á. Þyrla. Þyrla. Dögun. Dögun. Annað hvort. Annað hvort. Orka. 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 Nauðsynlegt. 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 Hetja. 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 Ól. Ól. Ól.
Ól. Hætta. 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 Minnstur. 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 Gróft. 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 Einkennandi. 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 Fylla. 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 Hefðbundin. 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 Orka. Orka. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Etja. Etja. Ól. Ól. Hætta. Hætta. Minnstur. Minnstur. Gróft. Gróft. Einkennandi. Einkennandi. Fylla. Fylla. Hefðbundin. Hefðbundin. Þörf. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Ski. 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 Ræða. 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 Vellinum. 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 Reikistjarna. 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 Fyndið. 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 Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Blása. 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 Útlínur. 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 Þörf. Þörf. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Ský. Ský. Ræða. Ræða. Vellinum. Vellinum. Reikistjarna. Reikistjarna. Fyndið. Fyndið. Fjórðungur. Fjórðungur. Blása. Blása. Útlínur. Útlínur.